Bamusholweko Part 1 Ubwalwa pa kantini. Ngongongo! Inyenjele yalila iyakwisula akantini. Ni nshita ya 10 koloko. Kanshule afuma mu buci umo aleikala. Ati kanjeko pa kamwanya nje nasheko umukoshi, kwauma muno. Mu kantini tamwafulile abantu pantu abengi bali ku ncito. Ashita akakopo ka tiki alanwa ubwiminine. Cilya apwa fye, kachasu umunankwe nao afika aposha na Kanchule ati, Alo bobo, uli shani? Kanchule ayasuka ati, Mushe chabe boyi. Kachasu, kanshi mune tawile ku ncito? Bushe uli ofu? Kanchule, iyo boyi, ico nshileko nico nacilaumfwa ukulwala maningi. So nafuma ku kiliniki. Kachasu, chawama boyi, epakuti umone fwe malofwa ifyo tuipakisha nga namuya ku ncito. Kanchule, leka no kulanda mune, kabili lelo ndebunwa ifyo fine kano bulefumina na mu myona. Kachasu, bushe mune na lelo ni osapasa? Kanchule, ee mune, kashite fye ubwa tiki uleke tuleilekenka. Kachasu aya pa windo ashita utukopo twa tiki tubili, kamo aletela umunankwe akabiye alanwa. Baleti bashipwisha bayashita tumbi utwa tiki. Kanchule anwa utukopo mutanda, Kachasu ena tutatu. Nakwenge wa pa sopo alila. Kanchule ashita icikopo ca shilini ati, ine mune nshaye ku ng'anda, ndeikala fye kuno kwine, ndenwa mpaka cilile 3 koloko. Kachasu ati, oke mune na ine ndeyalya umulilo. Kanshi fwaya apasuma apakuti twikale. Bafise icikopo mwi ceketi bafumina na panse bakanyangu ukwabula ukubamona ukuti nabafisa no bwalwa. Baisala akantini na bantu abengi baya. Kanchule alanwa ubwalwa, umunankwe asokela ichamba alapepa. Cilya Kachasu apwisha ichamba alala na pachani ati, mune nomba nalyo umulilo ne fimalwa fyobe kafibe. Ndenwako limbi pa 3 koloko. Kanchule, wafusha tata, wafusha tata, ekuti njilemene. Aimye chikale akutamo musa uwakuti nasonda mumona apona. Cilya ateka ichikale amona Bonwell aleisa. Awe abulo ubwalwa ayafisa mwisamba lya muti apo babendeme. Ico acitile fi nico aletina imisa yakwa Bonwell. Pantu uyu chilumendo nao ukutinta ichimena eko asasa. Nga washita ubwalwa bwa shilini taulanwamo na kunwa wamupela auti anwemo ninshi ubo bwalwa tawanwemo pantu kuti alakukulwila fye abula ne chikale aposa na filya alaimyangaula no kuimyangaula. Bonwell afika aikala balalanda. Kanchule umutima tawaikele pa bwalwa bwakwe. Mu mutima aleti ngatontonkanya ebile ndechita shani, awe asuka asala amano ati njorore. Aima achita ngouleya kuma kukusunda ayainaminapo anwa elyo abwela alefunga namabata ni bufi bufi. Aisa ikala balalanda. Bonwell ati chinshi bane mwikalile pano apabipa so? Kanchule mune twachilashanta nomba amaka yakuya ku ng'anda nayabula, tulefwaya besule akantini tuye chinako ku mikoshi. Kachasu nao palya alele amfwa pa mukoshi pasesa. Aima ati njorore aya apafishile umubiye ubwalwa anwa asha aposa ne chikale. Bonwell ngechi chine chisela icha njorore mwafumya kwi? Kachasu, ine nafumishe kuli bashikulu ebanshimikile ukuti kale sana pungwa na muntengu balibikene fikansa. Muntengu atile ati imwe bapungwa tamwakosa kunsala pantu mulelemba fye umushi kasuba konse kukufwayo kusompolotwana twa nkoko. Pungwa nao atile chisuma mune nga ulefwaya ukushininkisha ukuti nalikosa kunsala ukuchila iwe ukese mailo tukese ikala pa musambo wine uno ukufuma uluchelo ukushinta ne chungulo ukwabula ukulya tukamona ukasusuka. Awe basuminishanya. Ulucelo Muntengo aisa, baikala pa musambo ulya wine balalanda. Muntengo aleti amona akashishi kalepita mu mulu, aima ati, Njolole. Akola alya, elyo aisa ikala. Kabili nga amona kambi acita ifyo fine. Awe asuka aikuta. Pungwa ena insala yacilamo, alaishipula ati apone na pa musambo. Elyo asala aima ati, Naya ndalunga. Kamuntengu kalamuseka, kamukonka kalamukumala no mulomo pa mukoshi akati, Cinye nkureke, cinye nkureke. E ici cashala na nomba Muntengu atamfisha Pungwa. Bonweo nao aima ati, Tata na ine njolole. Kuti ukuya apacilaya abanankwe asanga fye icena ceka e cilemupembela. Akacikale nakoma no kuuma. Icishele kwikata fye pa kanwa ati, Yangu bane ifyo natumpa ee! Cinshi aya mano yashacishilamo kale? Awe bonse balamuseka abati, Cine cine ni we katumpa, kabili tawakulila pa nsaka, wakwatisha mano tulo. Kancule aima amona Spinachi aleisa ku kantini ne ncinga. Aeba abanankwe ati, Bane nomba natuleya akantini balaisula apo ulya ashitisha ubwalwa Spinachi aisa. Awe baima balaya. Cilya bafika fye pa mwinshi, baumfwa ne nyenjele yalila. Baingila, basanga Spinachi balaposhanya. Kancule ati, Bamdala, mwaisa lilali ukufuma ku Lifi? Spinachi, Naishile uyu mulungu. We wa Mwanike, naliilepo ku Kongo, te pa bune kulya kuntu. Kacasu, So mwaliyaupa filya mwaleeba amuti nkayaupa? Spinachi, We mukwasu, ndyupile Kasai uwa Nsaishi, tuli nankwe kwenka kuno ku Kitwe. Bonwell, Bamdala ine nafwa insala, nshtilenipo ubwalwa. Spinachi abapeela ubwalwa bwa lupiya lubili, balanwa. Kancule nao afumya indalama shibili aya shita no bwalwa. Kacasu nao ati, Na ine nangu ndi lofwa, ulupiya lwena talumbula, afumye ndalama shibili aya shita no bwalwa bumbi. Kacasu ati atile, amona cisote wakwe Roda afika. Awe amukumbatila, amutoba na kisi ati, Lelo nindyo mulilo. Baikala balanwa no bwalwa. Umo balenwa ifyo fine, baluba nelyo inshita ipwile. Ica kwisala akantini calila, ico ni pa Cibelushi ni 8 koloko. Spinachi afika aita Roda ati, Isa kuno mama nkwipushe. Roda aima ayako, Spinachi alansha umukashana amusenda noko umwine aishibe. Kacasu uko ashele alolela nakalya. Afwaya akantini konse nakalya. Mu mutima atukana no kutukana, alapanga no kupuma Spinachi. Awe Kanyango umbi abakunkisha ati, Tuleyeni bane, ubwalwa nabesala, mukesanwa mailo. Bonweo ena ico ekala ku kwaca abasha, Kancule na Kacasu nabo balungama. Kancule ashala alepoosa amenshi, umunankwe aya aleendelelako panono. Kancule uko ashele anyanta pali cimo icanaka. Ati aloleshe amona cili icafita, aseka no kuseka ati, Muneke! Kacasu nao ati, Yes muneke. Kancule, Mune natola suti. Kacasu, Leta kuno mune tumone. Kancule, Fokofo! Uleleka uupuneshe omfwe. Akuya cabe ku mobe, ukesaimona mailo. Kacasu, Nga niwe wakolwa. Oke, akuya tukesamonana mailo. Cikulu wende bwino. Kacasu tasakamene kuli suti pantu ena alisuulile ati umunandi alebepa fye. Muntu nshi engaponya suti? Kancule atola suti wakwe apombanya bwino bwino elyo alaya. Alolesha pa windo amona namufita, akonkonsha pa windo pene kabili aita ati, Nakasonde, Nakasonde. Nakasonde ati, Ala ingileni nshiseleko. Kancule aisule ciibi. Mu mwinshi mwine alala ubwiminyine. Umukashi aumfwa apatalala, aima, asanga nasendama mu mwinshi. Amusunka. Kancule ashibuka ati, Mukashi wandi Nakasonde, ine nintola suti. Umukashi ati, Ala leteni tumone. Asanika lampi. Kuti ukulolesha ati, E, koma cine cine mulabunwa. Bushe isaka ili e suti mwa? Kancule, Oo, taciloleshe ci. Taumwene ukuti ni bulaundi suti uyu? Iyo. Natumpa ine. Ulefwaya ukumfisha pa kuti ukatwalile abalume bobe. Nakasonde ati, Ndesunga mukesashininkisha ulucelo. Pa 10 koloko Kachasu afika pa Kancule, asanga umukashi panse. Alamwipusha ati, Ngo munandi ali kwi? Nakasonde, Bali mu ng'anda nabasendama. Kancule nao mu ng'anda kanshi nabuuka. Ati, Ni we unsendamike? Mwandi boye, somone suti natolele. Kachasu aingila, Nakasonde nao aleta icipe catolele abalume. Kuti ukulolesha Kancule aikata fye icinwa ca panshi, pantu ili saka lyatolele cilumendo lyali lyafitile ku mafi ya nkoko na ku cushi. Kancule alapukunya fye umutwe ati, Ubwalwa ubu kuti walya amafi.